Shalom, shalom, peuple de Dieu. Shalom, popolo di Dio. Je vous salue dans le nom merveilleux de Vi Jésus-Christ. saluto nel nome meraviglioso di Gesù Cristo. C'est bien moi, votre humble serviteur, Sono il vostro umile le servitore, frère Johnny Lengo, il fratello Johnny de la Lengo, ministère La Puissance de la del Parole. Ministero La Potenza della Parola. Et sans plus tarder, nous allons lire la parole de E Dieu. senza tardare leggeremo la parola di Dio. Jean 14, verset 27. Giovanni 14, versetto 27. La parole de Dieu nous dit ceci. La parola di Dio ci dice così: Je vous laisse la paix, vi lascio pace, je vous donne ma paix, vi do la mia pace. je ne vous donne pas comme le monde donne. Io non vi do come il mondo dà. Que votre cœur ne se trouble point Il vostro cuore non sia turbato et ne se larme point. e non si sgomenti. Bien-aimé, je voudrais seulement dire dans quelques minutes, Vorrei dire in pochi minuti na mutu oyo aza kolanda biso na ngonga oyo, alle persone che ci stanno seguendo par oggi, rapport à tout ce qui se passe dans le monde, rispetto a tutto ciò che sta accadendo nel mondo. nous devons savoir, étant que nous les enfants de Dieu, Dobbiamo sapere, in quanto noi figli di Dio, esengeli tozala na kobanga te. non dobbiamo avere paura, Car la Bible nous dit, perché la Bibbia ci dice Jésus-Christ a vaincu le monde. che Gesù Cristo ha vinto il mondo. Mais bien aimé, quelle position nous devons prendre à l'instant? E quindi che posizione dobbiamo prendere all'istante? Étant que nous, les enfants de Dieu, In quanto noi figli di Dio, bien aimé, la seule position que nous devons prendre, la sola posizione che dobbiamo c'est d'abord prendere enlever la paix. è togliere la paura. Enlever la paix. E togliere la Bien paura. aimé, car la paix ne donnera pas de solution dans nos problèmes. Perché la paura non porterà una soluzione ai nostri problemi. Car la paix ne donnera pas la solution dans ce monde. La paura non dà soluzione a questo mondo. Alléluia. Mais je viens dire seulement cet après-midi à quelqu'un Ma vorrei dire questo pomeriggio que votre cœur ne se trouble pas. che il vostro cuore non sia turbato. Car Jésus-Christ a vaincu le monde. Perché Gesù Cristo ha vinto il mondo. Jésus-Christ a vaincu le monde. Gesù Cristo ha vinto il mondo. Bien aimé, tout ce que nous voyons E maintenant, ogni cosa che vediamo in questo momento, le guerre, le bien guerre, aimé, nous avons épidémie, vediamo le epidemie, ba maladie, le malattie, batuko yinana. le persone che si Mais odiano. étant que biso bana Ma ensemble, in quanto figli di Dio, nous devons rendre gloire à notre noi Dieu. dobbiamo rendere gloria al nostro Car Dio. la parole de Dieu s'accomplisse. Perché la parola di Dio si sta adempiendo. Bien aimé, tout ce que les prophètes ont dit, Ogni cosa che i profeti hanno detto, aujourd'hui ça s'accomplit. oggi si stanno adempiendo. Nous dire gloire à notre E Dieu. noi dobbiamo rendere gloria al nostro Car la Dio. parole de Dieu ne ment jamais. Perché la parola di Dio non mente mai. Et je viens donner seulement 4 points cet après-midi. E darò 4 punti questo pomeriggio. Étant que nous, les enfants de Dieu, Noi, in quanto figli di Dio, quelle position nous devons garder dans des moments difficiles? quale posizione dobbiamo prendere nei momenti difficili? Premier point, Primo punto, garder la tranquillité en Jésus-Christ. mantenere la tranquillità in Gesù Cristo. Bien aimé, tout ce que nous voyons, Ogni cosa che vediamo, Jésus-Christ a déjà vaincu ça. Gesù Cristo l'ha già vinto. Jésus-Christ a déjà vaincu le monde. Gesù Cristo ha già vinto il mondo. Deuxième point que nous devons garder, Il secondo punto che dobbiamo applicare, mantenere, ne fais pas l'amitié avec la paix. non fare l'amicizia con la paura. Bien aimé, kobala la na kobanga te. Non devi essere amico della paura. Bien aimé, nous devons faire l'amitié avec Jésus-Christ. Dobbiamo fare amicizia con Gesù Cristo. Bien aimé, aujourd'hui le monde cherche la solution. Oggi il mondo sta cercando la soluzione. Monde bazali koluka paix. Il mondo sta cercando la Monde pace. bazali koluka kimia. Il mondo sta cercando la Mais je tranquillità. viens dire à quelqu'un cet Ma après-midi, io vengo a dire a qualcuno questo pomeriggio, paix ekouta na États-Unis te. la pace non verrà dagli Stati Uniti Paix d'America. ekouta na Italie te. La pace non verrà dall'Italia. Mais la paix ekouta na Jésus-Christ. Ma la pace verrà da Gesù Cristo. Comme la parole nous dit, Come la parola ci dice, que votre cœur ne se trouble i point. vostri cuori non siano turbati, Pambateye ici à longa kimoki. perché Lui ha già vinto il mondo. Et troisième point, Terzo punto, nous devons préparer les autres dobbiamo preparare gli altri pour la venue du Christ. per l'arrivo di Cristo. Alléluia. Bien aimé, nous devons préparer les autres de se repentir, Dobbiamo preparare gli altri, portarli al pentimento. d'accepter Jésus-Christ comme Seigneur et E Sauveur. dobbiamo invitarli ad accettare Gesù Cristo come Signore e Salvatore. Bien aimé, le temps est proche. Il tempo è vicino. Bien aimé, il n'y a plus de temps dans ce monde. Non c'è più tempo. Nous devons parler de la parole de Dieu Dobbiamo parlare della parola di et Dio. amener les gens vers Jésus-Christ. Portare la gente verso Gesù Cristo. Bien aimé, nous voulons que les âmes soient sauvées.
sauvées. Vogliamo che le anime siano salvate. C'est ça notre mission. E questa è la nostra Et tant que nous, missione. les enfants de Dieu, Noi in quanto figli di Dio, quel travail nous devons faire dans ces moments? quale lavoro dobbiamo fare in questo momento? C'est partager la parole. È condividere la parola. C'est partager et prêcher la parole de Dieu. Condividere e predicare la parola di Dio. Bien, mais je ne vais pas vous prendre beaucoup de temps cet Non vi après-midi. prenderò molto tempo questo Mais je vais pomeriggio, dire seulement à quelqu'un cet ma après-midi vorrei dire a qualcuno que votre cœur ne se trouble che il point. vostro cuore non sia turbato, Car Jésus-Christ a vaincu les perché morts. Gesù Cristo ha vinto il mondo. Que l'Éternel vous Che bénisse. l'Eterno vi benedica.